120. Enye indlela yokucinga ngayo kukuba ufumane ii-whole numbers u-120 akwazi ukwahluleka ngazo. So eyokuqala esisakuyijonga kuyo kukuba zonke ii-whole numbers ziyakwazi na ukwahluleka ngo-1. Singavele sithi 120 is equal to 1 times 120. Make sibhale i-factors list kweli cala. Factors list izawuba yi-factors list yethu. So apha sesifumene ii-factors ezimbini, sizibuze ke ngoku ukuba ingaba iyakwazi ukwahluleka na. Sesisazi ukuba 1 nayiphi na i-whole number iyohluleka ngo-1. So 1 sizombhala apha ekugqibeleni emazantsi kwezi zincinci. So enkulu apha i-factor yethu ngu-120. Unganayo into edivayida even? Ayikho, kodwa u-121 akanokwazi ukuya ku-120. So i-large i-factor yethu enkulu ngu-120, siyibhale phantsi. Make sicinge ngezinye ke ngoku, sicinge ngokuba ingaba u-2 uyakwazi na ukwahluleka ku-120. Sithi 120 is equal to 2 times into. Xa ujonga apha uzokhawuleza uqaphele ukuba 120 linani eli-even, ngoba kwinani elisekugqibeleni apha ku-120 ngu-0. So as long as uba inani ligqibela ngo-0, 2, 4, 6, 8, elo nani li-even. So i-whole number i-even and iyakwazi ukohluleka ngo-2. Ukwenzela ufumanise ukuba kufuneka uphinde-phinde ngabani u-2, ungavele ucinge ngo-120. Ukucinga ngayo uthi 12 times 10, okanye enye indlela yokucinga uthi 2 times 60, or uthi 6 times 10. Ungayohlulahlula uthi 2, u-2 uya kayi-1 akayi ku-1, u-2 times 2 uya kayi-6, uthi 6 times 2 ngu-12. Uthabathe ufumane u-0, uhlise u-0, uthi 0 times 2 ufumane u-0, ungafumani remainder. So iya kayi-60 loo nto ithethe ukuba sifumana ezinye ii-factors ezimbini, sizibhale phantsi. Factors zethu ngu-2, and then enye ke ngoku elandelayo kwezi ziphezulu ibe ngu-60. Make sicinge ke ngoku uba ngaba u-3, sawuthi 120 is equal to 3 times into. Singavele nje siqale ngokudivayida, kodwa ndiyathemba ukuba usayikhumbula i-rule ye-divisibility apho kuthiwa ukwazi ufumane into yokuba ngaba iyakwazi ukwahluleka funeke udibanisa onke amanani ayo, so impendulo ifumanayo iyakwazi ukwahluleka ngo-3. Hayi ke sithetha into evakalayo. So ungathatha u-120, sithi 1 plus 2 dibanisa 0, sithi 1 plus 2 ibe ngu-3 plus 3 ibe ngu-3. U-3 ke ngaphandle kwamathandabuzo uyakwazi ukwahluleka ngo-3. Loo nto ithetha ukuba naye u-120 uzawukwazi ukwahluleka ngo-3. So ukufumanisa elaa nani ungaliphindaphinda ngo-3, ungavele nje uzicingele apha kuwe engqondweni uthi 3 uya kayi-4 ku-12, uthi 4 times. Okay, masiyibhale phantsi kwabafuna uyibona. Sithi u-3 uya ku-12 kayi-4, 4 times 3 ngu-12. Uthabathe uhlise u-0, u-0, uthi 0 times 3 ngu-0, akho nto ishekileyo. So uya ku-120 kayi-40 u-3. Okanye enye indlela ongazicingela ngayo kukuba uthi iyafana nokuthi 12 times 10, uthi 12 divided by 3 inika u-4, uthi 4 times 10, noba yintoni ekusebenzelayo. Ungavele ungamhoyi u-0 udivide ngo-4, loo nto ikusebenzelayo. So siphinde ke ngoku sifumane ezinye ii-factors. Kwezi zincinci sino-3, kwezi ziphezulu sino-40. Sino-40. Make ngoku sijonge u-4 uba uyakwazi na ukwahluleka ku-120. Nakhona ke sesiyibonile irule ye-divisibility ka-4, ithi ungayihoyi yonke into ekwi-10th place, kodwa ujonge la manani mabini asekugqibeleni. So uba ngaba sizocinga uba u-4 uyangena ku-120, uyabona la manani asekugqibeleni ngu-20. U-20 nangaphandle kwamathandabuzo uyakwazi ukwahluleka ngo-4. So 120 uzawukwazi ukwahluleka ngo-4. So u-4 yi-4. Funeke sicinge uba singamphindaphinda ngabani. Ungathi si divide by, so 120 umdivide ngo-40 ngu-30. So sinee-factors ke ngoku ezinye ezimbini, u-4 no-30. Ungayijonga nakwi-division. Okay, masiqhubeke size ke ngoku sizojonga 120 is equal to 5 times into. Okokuqala singavele siyivavanye ukuba ngaba i-120 uyakwazi ukwahluleka ngo-5. So 120 uphela ngo-0. Ithi into ka-5 ukuba uphela ngo-0 okanye uphela ngo-5, then uyakwazi ukwahluleka. So u-5 uyangena apha ku-120. Masimjonga, akangeni ku-1, ungena ku-12 kayi-1. Uthabathe ufumane u-2, uhlise u-0. U-5 uya ku-20 kayi-4, uthi 4 times 5 ngu-20. Uthabathe ungabi na remainder, so lingena evenly. Okay, masisuse laa nto because sibe ne-space. So singathi u-5 times 24 yenza 120. So loo nto ithetha uba sifumene ezinye ii-factors, u-5 no-24. Okay, masenze ispace ukwazele sizofaka ezinye ii-factors, songeze ii-factors zethu. Asiyisuse, ipaste ukwazele sibe nespace esininzi for ezinye ii-factors. Sino-5 ke ngoku apha ekugqibeleni no-24. Make sihlule siye ku-6. So thi 120 is equal to 6, umphindaphinde ngento. Ukwazele ukwazi ukwahluleka ngo-6 kufuneka wahluleke ngo-2 no-3. So apha sesiyazi ukuba siyakwazi ukwahluleka ngo-2 no-3. Loo nto ithetha ukuba u-120 uzokwazi ukwahluleka ngo-6. So le ilula ngoba ungavele uthi 12 divide by 6 ngu-2, usheke no-0. So xa 120 umdivide ngo-6 uno-20. So u-6 umphindaphinde ngo-20 ikunika 120. So sifumene u-6 ke ngono-20. Make sidlule sicinge ngo-7. U-7 linani elingaxhaphakanga kakhulu. Make sizame ke ukumvivinya ngo-120. Make sizame ke ngoku ukudivayida u-7 ku-120. U-7 akayi ku-1, uya kayi-1 ku-12. Sithi 1 times 7 ibe ngu-7, umthabathe kushe ku-5, uhlise u-0. Uthi 7 times 7 ngu-49, uthabathe, okay, u-7 okay, usheke ngoku ne-remainder. So u-7 akasebenzi, akadivide. Akasebenzi u-7. Make sijonge ngoku apha ku-8. Ke ngoku masicinge ukuba ngaba u-8 uyakwazi na ungena. Ke siphinde silandele ke ngoku le ndlela besenze ngayo. U-8 akwazi udivayideka ku-120. Make siyijonge. Okay, masivele siyijonge. U-8 uya ku-12, kodwa akayi ku-1, uya ku-12 kayi-1. Uthi 1 times 8 ibe ngu-8. Uthabathe phaya ube no-4, uhlise lo 0, u-8 uya ku-40 kayi-5. Uthi 5 times 8 ngu-40, then akho nani elishiyekileyo, so iya evenly. So ke ngoku 120. Okay, masisuse le, sithi 120 is equals to 8, umphindaphinde ngo-15. Yes, afumana ezinye ii-factors, u-8 no-15 kwezi ziphezulu. Ngoku ingaba 120 uyakwazi ukwahluleka ngo-9. Ukujonga leyo ke sizovele sidibanise la manani, sithi 1 plus 2 plus 0 ibe ngu-3. Iyasincumisa loo nto. U-3, xa sijonge ku-3 iyancumisa loo nto. Kodwa u-3 akakwazi ukwahluleka ngo-9 ngoba loo nto ithetha uba u-9 akasoze asebenze ngoba akakwazi tu ukuba divisible ngo-3. So sidlule siye ku-10. U-10 u-straightforward. So u-10 uphela ngo-0. Masiyibhale phantsi. Sithi 120 is equals to 10, umphindaphinde ngo-12. Ilula nyhani. 10 times 12. Yile nto 120 ayiyo, ngu-10 times 12. Sifumane ke ngoku u-10 no-12 kwi-factor list yethu. Sino-11 ke ngoku oshiyekileyo. Sesidlulile sayotshona ku-12, so akho sidingo sika-11. Besihamba ngendlela eyehla. So make sizame u-11, kodwa asimdingi. Uba uyafuna maze simjonge. Sijonge u-11 buya ngaphi ku-120. U-11 uya ku-12 kayi-1. 1 times 11 ngu-11. Uthabathe no-1, uhlise u-0, uthi u-11 uya ku-10 kayi-0, uthi 0 times 11 ngu-0. Ushiyeke ke ngoku ne-remainder engu-10. U-11 uya ku-120 10 times, kodwa akayi evenly. So sifumene zonke ii-factors zethu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 12, 15, 20, 24, 30, 40, 60, 120. Esigqibile.